Oh, tamat aja. Izin. Yastadillu katsirun minal mutasyaddidina ala adami jawazi umurin katsiratin yaqumu bihal muslimuna bihujjatin anna an-nabiyya lam yaf'alha wa ashabahu radhiyallahu anhum fahal tarkun nabi wa ashabihi li amrin yadullu ala adami jawazi fi'lihi. Kebanyakan daripada orang mutasyaddidin, orang yang memberatkan dirinya, ini matanya memberatkan dirinya seorang pina kisah pikha padahal bunga dalam syariat jahil himai beepik dalam syariat ini mutasyaddidin, artinya nang kada ada dalil, nang argumen, nang membolehkan inya itu apa untuk dikerjakannya atau ditinggalkannya. Ini memberatkan dirinya, mutasyaddid ngarannya. Seperti siapa? Orang-orang Yahudi, ini kawin orang Yahudi. Coba lihat. Nah, ketika di apa Yahudi itu nang hendak menyembelih sapinya ngapa? Sapi betina. Warnanya ngapa? Nah, itu lah mau yaki itu padahal caranya sembelih sapi, mbah nukar sapi, sembelih selesai. Nah, sampai itu mutasyaddidin. Lah. Nah, lalu orang mutasyaddidin itu mereka berpendapat jadinya kada boleh mana teh adami jawazi umurin katsira yaqumu bihal muslimun. Beberapa kasus-kasus nang orang-orang itu mendatangkan dengan dalil kada boleh menggawi ini, kada boleh menggawi ini. Berdalih apa? Dalilnya dikarenakan Rasulullah jar kada menggawi dan sahabat-sahabatnya. Itu lucu ini Pak Yai. Rasulullah jar kada menggawi dan sahabat-sahabatnya sehingga nya kada mau menggawi, kada kawa. Nabi umpama bahari kada besinduk, kita besinduk. Oh, itu perkara duniawi. Oke, kembali ke perkara akhirat. Inya Nabi kada menggawing itu ada beberapa alasan. Nah, ada beberapa alasan. Di antaranya itu kada ada motifnya, kada ada keperluannya. Gesan ngapa Nabi menggawi? Kada ada untuk apa-apa. Itu ngaranya alasan dalam kita tulis ada mimayak tadi. Kada ada sesuatu nang menuntut, kada ada motif. Contoh memasang tujuannya di zaman baru itu kada pakai ngapa gini sekarang tak pakai ngapa ya mulah apa mat di zaman Nabi di miyak tadi kada ada mana tuntutannya ngapa apa ngapa ya pengeras suara itu anu kadang agama itu dunianya agama. Jadi nang niki kada perlu digawi bahari itu kada perlu dilakukan. Nah, sekarang dilakukan. Contoh ajan. Nah, di zaman Nabi ajan berapa kali? Di zaman Nabi sekali aja subuh. Sekali ya lah ajan Jumat jangan Bang. Jumat sekali ya lah sekali. Cuman di zaman Sayyidina Utsman nang semakin banyak manusia dilakukan. Nah, ini Utsman menggawi sesuatu nang kada digawi Nabi bid'ah lah. Kada lah. Kenapa Nabi kada gawi? Li adami mayak tadhimai. Alasannya karena kada ada motif nang untuk menyarankan menggawi itu satu. Nang kedua, Nabi kada kalau menggawi itu lam yakhtur bibalih, kada terlintas di benak Nabi, kada tak inisiatif. Kada ada timbul seperti maulah mimbar di zaman Nabi itu kan ada mimbar ya. Kalau mimbar betangkur mana yang dijajak ada dong kayak mimbar kayak ini. Nah, tapi setelah di zaman sahabat-sahabat berikutnya itu diulah mimbar itu kada terpikirkan li ada mima apa la yahturu bibalih kada terlintas di hati Rasulullah. Nang ketiga apa litawahamil fardi karena umat kalau pina memahwaham fardu. Kalau disangka umat fardu lalu Nabi kada hendak menggawi menampayakan. Nah, ya lah, ada tinggalkan Nabi. Masuk ya. Lah. Itu alasannya. Jadi Aisyah radhiyallahu anha tuh nah, Sidin pernah berucap, Rasulullah adalah Rasulullah SAW la yada'ul amala, beliau meninggalkan satu amalan rutinitas wa huwa yuhibbu ayyamal, padahal sehingga tuju untuk mengamalkan, tetapi Sidin itu khasyata ayyamal bihinas, kalau diikuti manusia kada aku sih mengamalkan. Rasulullah tuh kada pernah sholat tasbih di waktu duha,
Tapi aku jadi Aisyah aku gawi sembahyang tasbih di waktu duha. Nah, kenapa takutan kalau pina umat ini mengira kain sembahyang tasbih itu wajib. Nah, kayak itu himai. Nah, jadi jawabannya anna maudhu' hadza su'al, bahwasanya maudhu' poin pada ini pertanyaan, jawabannya allafa fihi, mengarang pada itu soal oleh Asy-Syaikh Al-Allamah As-Sayyid Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari masalah. Ini Ayah Busairi dapat sanad dari beliau ini, sanad seluruh Jami'ul Kutub. Orang Mesir hijrah ke Maroko. Nah, hijrah ke Maroko. Sidin mengarang kitab 100 kitab. Umur Sidin 85 tahun, parak 83, 84, 85an kita. Karena Sidin ini meninggal tahun 93. Betul? Tahun 93 wafatnya. Nah, fi risalah, dalam satu risalah samaha husnut tafahum wadarku limas alati tarki. Nah, bagusnya pemahaman dan memperdapati masalah apa yang sudah ditinggalkan gawian oleh Nabi dan para sahabat. Lian, masukin. Sudah. Situ orang karya situ. Kasih. Sudah. Masuk nah. Kada hakun di bawah ini bisa juga deh. Kada hakun masuk. Sudah. Kayang kabar kawan nah dokter bangku kah ada yang bangku tapi bangku nangkar besandaran kayaknya sama kayak orang begunting ada itu barang ntar rela ke atas lah. Hai Zukal, nah berkata Sayyid Abdullah As-Siddiq Al-Ghumari pengguna bisa rela kadeda aku sanad sidin, jadi kadeda satu orang lagi nengku sanatakan ijazah seluruh kitab. Nah itu seluruh kitab. At-tarku laysa bihujjatin fi syar'ina la yaqtadi man'an wala ijaban. Perbuatan yang ditinggalkan oleh Rasulullah dan para sahabat itu bukan menjadi hujjah dalil dalam syariat kita kada menuntut haram ataupun wajib. Faman ibtagha hadaran bi tarki nabiyina wa rahu hukman shadiqan wa sawaban faqad dalla ala nahjil adillati kulliha bal aqta'al hukma as-sahih wa qaba la khatara bi mumkinin illa in nahyun utiya mutaw'idan li mukhalafin utiba aw dhamma fi'lin mu'adhdhanin bi uqubati aw labzi tahrimin bi waqibin aba. Barang siapa yang mengiralah hazran larangan haram bi tarki nabiyina lantaran nabi kada mau menggawi waraah dan yang berpendapat hukman sadikan wasaba itu hukum nang bujur nih itu jadinya fakat dolak sasat orang yang macam ini. Sasat ala nahjil adillah atas sumber cara menggarap dalilnya itu aja bang sasatnya lah. Cara pencarian dalil mensasatkan neraka ada juga. Bahkan tersalah dalam satu hukum menyalahkan inya hukum as-sahih hukum yang sudah sahih dihadapannya wa qabadannya rugi wala khatara yumkinu wala hazara lah, dan tidak ada larangan yumkinu illa in nahyun utiya, tidak terjadi larangan yumkin ayyujad, tidak ada haram larangan yang ditemukan kecuali jikalau larangan itu utiya didatangkan. Cak aja Nabi la ada nahinya Pak ya, kada ada nahinya, jadi la khazara yumkin, kada mungkin terjadi larangan sekedar Nabi meninggalkan mutawa'idan atau larangan yang dijanjikan li mukhalafihi bagi orang yang menentang larangan itu azaban, dijanjikan azab. Munika menggawi ini azab, nah berarti itu hukumnya haram, dosa besar. Ada orang ceramah di YouTube dengar inilah orang menerima sukuk ya kada berdosa ada kala, tapi neraka langsung ada kala itu salah tuh. Aku hendak benar mengomen kada bisa digaya mengomen tuh lah, hendak benar salah itu sesat lah. Kayak apa hukumnya? Amunnya menyatakan dia kada dosanya tapi neraka langsung. Nah ini ima yang kada paham takrif dosa besar itu apa. Setiap yang dijanjikan dengan neraka maka dosa besar, dan efeknya beda baik. Kalau ini dosa lawan neraka lain. Kalau ini dosa dikatakan dosa besar ada taubatnya, kalau kan neraka langsung kayak boleh bertaubat. Nah di situ efeknya lah, kasihan orang putus asa dari rahmat Allah lah. Siapa kata ceramah itulah salah itulah. Ada tahu ngarannya pas siap pengirimin aja kok salah nih Pak Ina, ada tahu di kaidah orang nih entah hendak melucu ada tahu juga, ada tahu patah lah. Walaqad ittafaqa ulama muslimin salafan wa khalafan wa syarban wa ghadaban ala anna tarka laisa maslakan istidlal mufradi fa kana maslakun isbati hukmin lah.
Nah, sepakat ulama muslimin orang Bahari sekarang, lalu maslak mereka untuk menetapkan satu hukum syar'i bil wujub nadab ibah karaha hurmah. Hukum taklifi itu dah. Mereka caranya, metodenya pertama satu wurudu nasir minal Quran, Quran. Yang kedua wurudu nasir minat sunnah, hadis. Yang ketiga ijma. Yang keempat kias. Nah, ini sepakat seluruh ulama mulai Bahari zaman sekarang. Bahari sampai sekarang, timur ke barat, laut ke darat, ya nih sepakat. Tetapi yang menjadi ikhtilaf sisanya, yang 10 kan 6-nya ikhtalafu bi masail ukhra li sebut syar'i minha, seperti qaulu sahabi, perkataan sahabat. Nah, ini khilaf ulama lah. Nah, khilaf ulama kalau jumhur fuqaha asy-Syafi'i kada memakai kecuali muwafaqah lawan mazhab. Nah, seperti sahur, bersahur waktu sahur, waktu boleh makan sampai tutung azan subuh. Itu sahabat tuh tutung ajan kan bermakna kata mau dipatwakan belah sampai tutung ajan. Sebab apa lagi wasaddun lidzari'ah wa amalu ahli Madinah khilafiyah juga al hadis mursal. Hadis mursal ini lemah juga lah. Ngapa mursal nih? Hadis mursal hadis nang dibuang sahabat atau dibuang akhir daripada rawi. Kalau dalam Baikuniyah itu ngapa? Dalam Baikuniyah pesantren kelas 3 Bahari, kelas 4 kah? Nah, kelas 4 lah. Wa mursalun minhus sahabi qad saqat. Itu lah. Hadis mursal yaitu sahabat-sahabat, hadis lanang daripada sahabatnya sakata gugur. Gugur. Hadis mursal. Seperti siapa? Seperti siapa ya? Nang langsung tabi'in. Nah, ikam harus tahu rijalul hadis pulang ini. Harus tahu. Oh, gini kalangan sahabat ini tabi'in. Siapa? Sa'id bin Musayyab, ya lah. Sa'id bin Musayyab itu tabi'in. An Sa'id bin Musayyab qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini hadisnya mursal. Kada kawa jadi hujah ngene mah teh. Lah, khilaf lah hadis mursal kada kawa jadi hujah. Kenapa? Karena berbuang sahabat. Nah, buang sahabat. Wal istihsan atau istihsan kada boleh juga. Istihsan tuh kada kawa jadi dalil juga. Nah, sunat dia salawat sesalat tarawih setiap 4 rakaat itu istihsan loh tuh. Nah, kalau juga kadang dihukumkan sunat begitulah. Itu bagus loh ini hukumnya bagus saja itu bagus. Tapi jenis bersalawatnya sunat memandang kepada umum hadis bersalawat di situ. Nah, amun memposisikan tempat di situ sunat kita salat 2 rakaat 4 rakaat salam tarawih itu bang apa? Bersalawat al khalifah awal khalifah apa tuh pada ganti aja itu presiden pertama Soekarno kan bapak juga kan mengetahui ya lah. Presiden kedua ulah Harto ya Soeharto ada bapak ada boleh aja. Nah, cuman lebih baik mengenal sahabat ya kalau ulangan kayak itu tuh. Nah, daripada beganan itu istihsan dah. Al hadis dhaif. Nah, hadis dhaif, jadi hadis dhaif ini apa? Hadis dhaif nih nyaman benar selain hadis sahih dan hadis hasan. Mana pun saat derajatil hasan hadis yang kurang dari derajat hadis hasan turun itu daib bang sudahlah. Ngapa jadi daib selain hadis sahih dan hasan? Bisa berpikir tuh ngapa jadi sahih bukan hadis hasan jelas. Ayana. Nah, lalu fatarku la yufidu hukman syar'iyyan, sesuatu yang ditinggalkan Nabi itu kadang menunjukkan hukum syariat bi mufradihi dengan semata-mata mufrad tunggal. Semata Nabi meninggalkan kalau panggil hukum enggak, kecuali ada dalil nang konkret nang jelas daripada Allah dan Rasulnya. Hadza mahallu ittifaqin bainal muslimin wa hunaq min asyahid azhar ala sahabah radhiyallahu anhum lam yafhamu min tarkihi at-tahrim wala hatta al-karah. Setiap sesuatu yang ditinggal Rasulullah kadang menghasilkan haram dan kadang meninggalkan makruh. Itu lah wadzalik ma fahimahul fuqaha, itulah yang difaham seperti ulama-ulama fuqaha. Nah, terus pulang. Nah, bahwa hadza maslakuhu ma tarki sahabah li ibadatin kana dalika ainu mauqafati fi tarkin nabi li ibadati asli masyruh itu qala fil kalam haitsu raqat apa ala raqatai ba'da asar. Lihat Rasulullah ketika sidin kadang menggawi 2 rakaat salat asar, tapi sahabat menggawi. Nah, seandainya itu haram atau makruh, kenapa sahabat menggawi? Lah, 2 rakaat bila qabla al-asri, ba'da al-asri, setelah asar. Nah, mungkin menyunatkan, apakah menyunatnya mengqadha lah habis. Di antara lagi waqad sabata anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam tarakal khutbah alal mimbar. Nabi kada berkhutbah atas mimbar ya kala. Wa khataba alal jaza, Nabi dia tang pohon kurma. Lapar nih kamu. Pohon kurma. Nah, lihat lam yafham as-sahaba annal khitabah
alal mimbar bid'ah wal haram. Ada bid'ah dan haram-haram. Mimbar podium nang kayak ini nih. Nabi batang kurma. Nah, itu alasannya Nabi kada menggawi kenapa? La yakhtur bibalih, kada terlintas di hati sidin, kada terpikir. Nafaqamu bisun'in, lalu sahabat itu bergerak bisun'in minbarin lah, membuatkan mimbar lawan Rasulullah. Wa ma kana lahum ayyuqaddimu ala fi'li hormatin nabi, apa yang mereka kerjakan atas mengerjakan nang diharamkan nabi. Fauli ma anahum kanu la yarawna tarka bid'ah, mereka kada berpendapat apa nang kada digawi nabi itu hukumnya bid'ah. Bes. Wa qatarakan nabi fi shalah ba'da rafi ra'si min ruku', rabbana lakal hamdan hamdan katsiran, apa lagi? Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Nah, itu kan sahabat kayak nabi kada membaca itu, tapi sahabat membaca. Nah, bahwa orang yang meninggalkan doa di dalam sembahyang itu kadang menyebabkan haram. Kalau bang nabi kada itu haram membaca ini kada. Nah, bagaimana melakukan sesuatu nang jelas-jelas kaifa yuqaddimu ala syai'in wa yataqid hurmatah, tapi walam yatu nabi sallallahu alaihi wasallam walam yaqul lahu masalan, ujar nabi ahsan tawala ta'ud, bagus ikam jangan kepulang lagi, au naha in syai'in adiyatin ukhra fi shalah. Nah, seandainya nih sahabat sembahyang rabbana lakal hamdan katsira, Rasul kada membaca itu, sahabat membaca. Seandainya Rasulullah itu melarang nang sudah jelas sahabat melakukan, tentunya dilarang Nabi, tapi Nabi membiarkan. Nah, di sini kaidah ngarannya apa tuh? Fa inna ta'khiral bayan an waqtil hajaz la yajuz. Menunda keterangan sementara orang parlu itu kada boleh. Kada boleh. Contoh orang nih rinjing sangar dia guru mayunya kayak baja anak mula ayam geprek. Ada di padahal aku lah ayam geprek jadi itu aja. Padahal caranya kada. Pas saya lagi jadi limping. Ya lah, enggak tahu caranya. Jadi ta'khirul bayan an waqtil hajaz la yajuz. Tapi takhirul bayan an waqtil khitab ilal bayan jaiz. Ada juga itu. Menunda keterangan kata bila an waqtil khitab, ketika berbicara menyuruh menyampaikan bisa aja kada dipadahkan caranya, tapi menunda itu ila waqtil hajat, sampai tabila sampai waktu orang perlu. Hanya kita jelaskan tu ya juz atau jaizun. Jadi takhirul bayan an waqti khitabin lah, takhirul bayan an waqtil khitab ila waqtil bayan ya juz. Jadi intinya kada boleh bang takhirul bayan an waqtil hajat lah. Bila orang parlo jelaskan, belum parlo jelaskan. Nah, tetek. Nah, lam yafham sayyidina Bilal min tarkin nabi li sallallahu alaihi wasallam ba'dal wudu ada majawaz zalik. Nih, sayyidina Bilal kada memaham sidin. Rasul kada menggawi 2 rakaat setelah salat wudu. Tapi Bilal menggawi. Seandainya itu dilarang Nabi nang kada digawi Nabi, itu tentunya Bilal kada menggawi juga. Nah, ini kenapa Bilal menggawi? Bal qama bidzalik. Nah, 5 yukhbirun nabi laqai walam yukhbir nabi, dan kada menghabarkan oleh nabi. Wa inna mau sa'ala nabi qailan, ni kayak ini kelas sebabul wurudnya. Rasul bertakon lawan Bilal, kesahakan bang haddatsani bi arja amalin amiltah fil Islam, amalan ngapa nak ikam katuju dalam Islam. Aku mendengar dafana alai, ketukan sandal ikam di hadapanku di dalam surga, mendengar bunyi suara sandal ikam. Nah, ujar Bilal, ujar siapa? Ujar Bilal, ma'amil tu amalan, ulun wahai Rasul kada mengamalkan satu amalan arja indi, nang ulun harap di diri ulun ini, nang lam atau tahar, kecuali ulun itu bersuci, kada bersuci pada satu tempat dari malam atau siang, waktu siang atau malam, beudu kah, mandi kah, melainkan illa salat itu bijarik ulun sembahyang 2 rakaat sunat wudu. Nah, maka tabali ila an usalli. Nah, kalau Abu Abdillah dafana alaika yakni tahrika, gerak bunyi ketok sandal. Nah, jadi orang namanya sunat wudu inilah pintu amalan sugih lah. Pintu amalan sugih dulu muallim guru mayune sidin kada maijazahkan kada ma'akhbarana kan. Oh, tinggi lagi lah. Menyuruh malah lah ujar sidin. Nah, apabila ikam tuntung beudo sembahyang 2 rakaat wudu, baca di sidin 10 kali Allahumma ngapa? Allahumma la aisha illa aisul akhirah 10 kali sidin. Insyaallah urang nang beisian ikam beisian dua sidin kayak orang itu. Nah, kayak orang juga insyaallah lah itu dah. Allahumma la aisha illa aisul akhirah. Ingat tahun berapa kali ingat lagi lah. Allahumma la aisha illa aisul akhirah. Muallim Samsuni tok sebarang. Nah, panahnu na'lam anna shalat ba'dal wudu syarat sunnatan ba'da iqrar nabi. Nah, setelah
kejadian seperti itu, jadilah sunat sembahyang wudu itu syarat berjalan bergerak sunnatan menjadi sunnah ba'da iqrarin Nabi, setelah ditakrir. Setelah takrir Nabi, oh ya bisa kita. Nah lalu Nabi kada melarang. Nah itu kan arti sunnah itu kan mencakup takrirnya kaulan wa fi'lan wa takriran ya lah. Nah termasuk jadi sunnah. Nah lalu banyak orang sahabat yang lain mengamalkan sunnatul wudu, malakan coba hikam lain rezeki lah, lain rezeki. Lakin nastadillu bi fahmi sahabat bi jawazi insya'i da'iyati wa salati fi awqati tarakahan nabi wa nastadillu bi kadzalika pada ingkarin nabi ala hadzal maslak wal aslub wa ada min ayyi fi fil mustaqbal. Nah kayak itulah jelasin pahaman jelasin. Ini waktu kita mepet bener lah. Mana-matakan nanti kita kira. Dan kita menjadi mengambil dalil jadi memaham sahabat itu boleh mendatangkan doa-doa ini pada waktu-waktu yang tertentu padahal Nabi kada menggawi. Nah selama itu ketiadaan ingkarnya Nabi. Kalau Nabi kada mengingkari kada jadi masalah. Nah ala hadzal maslak wal aslub, atas seperti ini jalan wal aslub dan metode ada minahim anhu bil mustaqbal, bahwa Rasul kada melarang di masa akan datang, yaitu kada melarang juga ketika sahabat mengerjakan. Famimma sabaq na'lamu anna mutlaqat tarki minan nabi was sahabah wa hatta al-qurun salas al-khiriyah la yufidu syai'an wala tahriman wala karahatan wala ghairahuma wa hadha ma fahima ashabun nabi bi hayatihi wa lam yunkir alaihim fahmuhum wa fahamahu al-ulama min ba'dihim. Nah seperti itulah jisrin cara mengambil paham para orang-orang sahabat apa yang kada digawikan Nabi sahabat sampai kurun yang ketiga tabi'in lah dan tabi'in, mereka itu kada mengambil faidah sedikit jua pun seperti haramkah, makruhkah, sunat mubah dengan sekedar yang kada digawina Nabi. Dan itulah ulama-ulama mempaham. Nas'alullah ayyuhimana dinana wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin wallahu taala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.